Kilab, atharblab, laharrok obo haino patimung dadak sidak scooty bai Maruti van obo haino dadak sidak thutaimani bagwi tong kosong bororok obo haino sak dukhu manani nangkha, obo haino patimung belai kheno kotor wngwi thangkha, obo hai kheno sak deramani nukjakha, omo hai speed chalokmani bagwino tong kosong bororok malkhungo kajak belai kheno sak dukhu mankha, obo haino belai kheno patimungno sejaui omo haino chaiwi naitongdi chini Ha News tamo kok saka Maruti van chaloknai. Mo ang Bongra Ilisano chwrai tonani thangkha, hwnkhe pherok phuru. Abo hothat khe o jagao chwrai khoroknwi scooty bai ani uklogo phaiwi kuphai kha tam oro ani gari uklogo. Mo bo thaio kwlai? Omo Atharbla under o no kwlaio, Atharbla bisi. Atharbla area no kwlaio. Atharbla na? Atharbla. Hinkhe borok khe tabuk biyang thangkha, o thuthainai rok? Borok tabuk khoroksa kisa totra o rajak la hwnkhe ba bupharok phaiwi hospital o twlangnai hinwi thangkha. Borok twma gari? Scooty. Scooty bai na? Scooty. Khe nini gari tamo tamo khoti wngkha? Ani gari to khoti.